Joto bai rong na hai lam sogo ani channel Sikla Jorani Phan YouTube channel o phari sakango kokrom hai no rong bagi tini hai ang video kadal tu phebi kha tini ni srung ke mo hayang nai salsa school ni teacher no bini classroom mo kabang ma student rok tongo hanke bol chikon o smiley bol krida bol chikon bo kabang ma na khano man bini class o student rok je tongmani khoroksa tongmani kaisa thongnai jatke bo bol na khani saw bol na oi bo a bolo bini class o je student tongmani kaisa bolo khoroksa ni student bumung kaisa bolo kaisa student bumung ke bo sika tai abo afur ke botam khaike a bol rok no bo a classroom o bebang ni pisar bayei lukhlai ri khani saw afur ke bo student rok no saka student rok norok o bol je oro jaga je lukhlai rijak a bolo janjar bumung khosawina di 1 minute ni bisingo hनै bo saka afur ke student rok sida bol rutuk lai janjar bumung rutuk lai ni chengkhani saw hake 1 minute kai paikha kebu janjar bumung no rutuk lai malailia afur ke teacher tam sawka taisa borok to 1 minute ni bisingo rutuk lai malailia hake teacher taisa student no sabiu khata hangke nora 1 minute bisingo rutuk lai malailia na ke malailia tabuk ma haike khaidi a je bolo je khoroksa student je nung bol khosa khangke a bol sabone bumung sejak tong a borok na a bol no ya parti haine henpika hangke apro ke student taisa 1 minute ni bisingo apro taisa je bol khosawi je bung nugu a bung nug mane a student no ya phar lake apro ke 1 minute ni bisingo no borok a bol no janjar ogo khosabai ya phalaibai mangkhani saw hangke story ke to asung no phiaba omonti sing tam moral lesson man tam srung man ga ge mohai teacher student no sakata naidi norok jefru chini jibono sing khushi ma bahaino mohaino ni saw jefru sing nijini khushi ni bagai simini sing ru jefru rutuk nai nang abo kono din rutugui manglak sing jefru buini khushi na sing jefru ya pharna ni chengnai buino jefru sing khushi no ya pharna ni chengnai afro se sing automatic Chini Thani o khushi phaio ni sawta sing jefru chini bagai hinai simini sing jefru rutuk nai sing a kabangma o sangsar sing abono rutugui meya phiaba sing jefru nini ani thani o sing saimon tai khoroksan khushi ta mongoi tong sing jefru khushi no baknai afro se nung bhaino khushi no manai tongthkmani manai amhaita ge tinini srung asungno norok o video ntei ang samani saipon norok kabang busi mankhana o video ntei kisa masa sekpana srungjangnai tong hnei jodi norong khao asai khangke norok o video no share khailai jadi tai subscribe khlaidi tai chama saya ang rungya tutei rok sajajamani ba chama saya rok kuno sanamu chongkhe norok comment rok khaidi tai o video ni bisingte ang saya sugi rok satangma tongkhe norok na khalai jadi hain hambai tinin video asungno next time hain norok bagai srungjanai video tui phebene hambai।